Morning teenage yake nde nkhani yomwe ili mkamwa wambiri ku UK ndiya mwana uyu dzina lake Daniel Anjorin. Daniel chaka chatha mu 2024 anali ndi zaka 14 nde pa 30 April Daniel anachoka ku nyumba kwawo kuti akupita ku school, anali ku high school. Anatsanzika atavala PE kit mene amapangira nthawi zonse ikakhala tsiku la PE tsiku limenelo. Anatsanzika abambo ache Dr. Anjorin kuti akunyamuka kupita ku school. Anamutsanzika anatuluka kumapita amene amanyamukira nthawi zonse, anali ndi ma headphone, anavala ma headphone ake kumatani ndi kumapita ku school. Tsono panangotulukira munthu wina mzibambo dzina lake Monzo atanyamula chisodi akuthamanga kuti tsiku limenelo adanadzuka kunena kuti afuna kupha anthu, ndipo analata suta chamba atatenga chisodi chakecho akuti amazitenga ngati kuti ali mu game ya assassins chanichani, ndipo iyeyo ndi assassin opha anthu. Ndi anathamanga Daniel chakuyenda zake mwana akuti akuyenda kupita ku school, wavala ma headphone akumvera nyimbo, sakuona kapena kumva china chilichonse chomwe chikupangika around him. Monzo anangotulukira ndi chisodi chake chija ndi kumukhapa pa khosi. Akuti anamukhapa kwambiri moti anatsapa ngono kundula mutu. Daniel anagwa pansi ndi kufera pomwepo. Abambo ake anamva mapokoso panja, iwo acha kusuzumira akuona pagona munthu pansi. Samadziwa kuti ndi Daniel uchayi, koma anangamba kuthamanga kulowera komweko pakana nthawi mwana afika apo nkumuona kuti ndi mwana wawo, ndipo amukhapa watsapa ngono udulidwa khosi. Meanwhile Monzo wa zaka 37 akuti ndi Brazilian Spanish driver, delivery driver wa zinthu, akadapitirizabe kuthamanga akuti akusakasaka anthu oti awatani awakhape. Tsono anthu ena amata amamuona ndi chisodi chakecho akacheuka, anthu amayamba kuthawa. Anthu ena acheuka amuona ali ndi chisodi kuwathamangisa kuthawa. Analowa nyumba mwa ena ache kuwapeza abambo ndi amayi menemo, anakhapa abambo koma sanawaphe. Fa panatulukira ana amalira atamuona, anatuluka nyumba muja. Atamati akapeza anthu amafunsa kunena kuti do you believe in God? Do you believe in God? Akatero akuthamanga. Akuti Monzo anagula samurai sword yakeyo online apopo mpene anadzijampula itafika kumene. Victim wake oyamba anali mphaka wakeyo, anamukhapa mphakayo mpamene amanyamuka kukwera vani yake kuyamba kusakasaka anthu oti awatani, anthu oti awakhape. Bambo oyamba uyo anayesera anamugunda kenako kuti amukhape, bambo uja anathawa ifata anamuona. Pamene next amakampeza Daniel. Apolisi anayitanidwa chifukwa cha kukhapidwa kwa Daniel kuja. Apolisi anampeza Daniel komanso ambulance inabwera. Iyeyo basi kuona ambulance kwamba kwathamangisa ndi ambulance omwe kuti awatani awakhape. Apolisi kuyesera kuti amuyimitse anamukhapaso mpolisi mmodzi. Anatenga teza kuyesera kumpanga teza. Basi panali chipwirikiti, anali monena modi yoti afuna kupha anthu basi. Anakhapa apolisi awiri. Mapeto ake eventually anapezeka kuti anampanga teza mpaka na shoko ija inamugonjetsa, anagwa pansi mpamene anamugwira kummanga. Akumpanga interview akunena kuti ayi sakudziwa zimene amachita, sakukumbukira chifukwa chonena kuti mutu wake sumayenda. Munthu wina, personality ina ndiyo mwina achita take over, kufuna kukaka ngati kuti afuna anene kuti yayi ali ndi ma mental health issues. Nde koti lakauka kana nkhaniyo ndipo anapanga conclude kuti ayi munthu achinechito suta chamba, anachita unyamuka nkusuta chamba nkupanga chiganizo choti ndikupita kukapha anthu. Imeneyo si mental health crisis yayi, sizikugwirizana. Nde panopo alandira chigamulo ampasa kunena kuti akhala mundende zaka 40. Of course zaka zonde zochepa, fa anavulaza mapolisi, wapha mwana, wakhapa anthu ena nyumba mwawo, basi chipwirikiti chokha nkumpasa zaka 40 zokha. Ameneyo nde za Monzo. Pamene Daniel mvetsa chisoni kunena kuti anaphedwa just like that, edi mwana wa ini yache. Kumbali yoyenda anthu atavala ma headphone, mwina kwina kuti esese kualangiza ana kuti asamakhale pansewu, asamayenda atavala ma headphone kuti azitha kuona, azitha kukhala ndi situation awareness, kumaona china chilichonse nkuzindikira chomwe chikuchitika around. Sikutanthauza kuti nde kuti chiwembu chonse chikanachitika, koma mwina akozokhala ndi chance yothawa kuona kuti kubwera choopsa. Koma ndinangofuna kulumikizisa ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri ya Daniel. Zikomo kwambiri. In our lives, no verdict or sentence can bring back our son Daniel, who we loved so dearly, but we are grateful that justice has been served.
Daniel was taken from us in a way that no family should ever have to endure. His life had so much potential ahead. He was gifted academically, was kind, and had a generous spirit that touched everyone who knew him. We carry that light with us, even in this dark time. We want to express our deepest thanks to the police, prosecution team, and all those who worked tirelessly to seek the truth.